Пістің хоос редакция чоныбыстың кибірліг ӱлӱкӱннерінеңер чарыда чоохтап, чылдаң кӧзідіглер тимнепче. Полған на чонның пос ӱлӱкӱннері поладыр. Олар чонның киртінізінең, чир-чайаанға кӧрізінең чағын палғалысчалар. Хара пастығ чоным минің чуртапча. Пістің мының алнындағы улуғларыбыс тутхан ӱлӱкӱннер ирткен чӱс чылның 80 чылдаң ӧӧнінде 90 чыллардаң чуртасха киріл сыхханнар. Совет тузында ӧскен кізі, ӱлӱкӱннер кӧбізі полған, хайди кӧріл парған пістің партия хоостыра, аннаңар ол килҷең сыбыра ӧртім. Ол ӱлӱкӱннерді, хайди айдар, маттап, массово иртірҷеңнер, хайди тирге, аны тынанҷаң кӱннер пирҷеңнер. И аны выходной итіп, кізілерді тынанҷаңнар. Амғы туста пу пістің чонның ӱлӱкӱннерін, хайди тирге, піс аны чиитте, олған тузында, хайди айдар, асхынах иртіргебіс. Аннаңар мин сағынчам, ол ӱлӱкӱннер мынаң мындар кир поларға оой ла нимес. Ноға даңар оой нимес. Мин ӧскен кізілердең или минің ада тиңдер кізілер ол ӱлӱкӱннерге кіріп аларға сидік. Кічігде аны кирбееннер, ӱлӱкӱннердеңер чахсы чоохтабаҷаңнар. Ал палалар полҷаң тіпчелер, ол ӱлӱкӱннер, хаҷан ол Тун пайрам полҷаң. Абам аны чоохтаҷаң, чыылысчаңнар ідӧк. Ол ӱлӱкӱннерде олар аттар чарыстырҷаңнар. Кӱресчеңнер, паза холнаң пасчаңнар, тобет ойнаҷаңнар, чоохтаҷаң. Но ол ӱлӱкӱннерді сыбыра маттап, алып киліп кізілері иртірбеҷеңнер. Тун пайрамны, Чыл пазын, Ӱртӱн тойын чон тиксі пір орынға чыылызып ӱлӱкӱннепче. Іди олар чоннаң тутчатхан ӱлӱкӱн полчалар. Че илееде чыл таныхталбаан сылтаанда хайзы нимелер ундудыл таа парған поларлар. Аннаңар чон аразынаң пірееде сурығлар сығыс килче. Ол сурығларға нандырығларны тілеп, учёныйларзар айланчалар. Хакасиядағы пістің наука істезігліг институдынзар улуғ чон айланча, я. Сығдыратчалар, алай чон кір парча, я, аннаңар мин сағынчам, мында оңдай киліс парғанда, я, пістің телевидение хоостыра, пістің чонның сағызын ол тус, улуғ туста чоохтап пирерге сағынчам. Пістің чонның хомзынызын читіріп пирерге сағынчам, я. Пістің чон уғаа хомзынча, пістің республика синінде, хазна синінде пірдее тынағ кӱнніг ӱлӱкӱн таныхталбинчатханына, я. Мында хайди тіпчебіс, национальный ӱлӱкӱннер, я. Прайзы тіпчелер, пір туста Чыл пазы тынағ кӱні чіли таныхталҷаң, я, паза прай чон таныхталҷаң. Пӱӱнгі кӱнде пістің ол тынағ кӱніне килістіре таныхталча, я. Пістің чонның чуртазын істескен учёныйларның тоғыстарында ӱлӱкӱннерібістеңер танығлар парлар. Кӧзідімге, Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарында 90 чылларда саблығ учёныйның тоғызына тӧстене, чайаачы устарыбыс ӱлӱкӱннердеңер аймах киндеҷектер чарыхха сығарғаннар. Кӧп материалларны піс сығарыбысхабыс. Тематическое извлечение тібес Николай Фёдоровичтің тоғыстарының алып. Че олар ӱзӱктеңнер ле. Мына, пу «Алтын пічік» книгада прай тайығлар. Мында прай тайығлар. Мында тӧрт тайығ. Мында тирге кирек хайдағ тайығлар. Тигір тайығ, от тайығ, тағ тайығ, суғ тайығ. Аның сӧстері прай пазылған Николай Фёдоровичтің мына, мыннаң алған мына пу тоғыстаң. Мына мында «Ӱзӱлбес тамыр» ӱчӱн книгада, книгаҷахта. Прай халғанҷы ӱлӱкӱннер. Мында Чыл пазы, Чиріне, Чурттың кӱні, Тигір тайығ, Тағ тайығ, Суғ тайығ, Пай хазың, Тун айран, Ӱрен хурты, Ӱртӱн тойы, Улуғ кӱн, От тайығ, Хур тайығ, паза Мылтых кӱні. Кӧріңер. Че оларны хайди идерге кирек? Алай хатап ох чонға сығарарға. Хайди-да читірерге кирек. Мин иди сағынчам, мына мында уғаа улуғ тоғыс. Хайдаң чон аны, оларны прай алып аларға кирек. Мына пу книгалар сых парғаннар 1995 чылда. А хайзы 97 чылда, хайзы 5 чылда. Че ол тустаң олар паза сығарылбааннар. Мин аннаңар айланчам съездха. Полыс пирерге пу книгаларны хатап сығарарға ба. Алай прай оларны, халғанҷы тустарны мин улуғ книга чыыпчам. Прай оларны удур-тӧдір палғалыстыра тимнеп, чарыхха сығарып, чоныма читірерге тіп сағынчам. Пу киндеҷектерні сағам табыларға сидік полча, аннаңар ӱлӱкӱннерні иртірчеткен кізілер наука тоғынҷыларынзар айланчалар. Хакас чонының пу кибірліг ӱлӱкӱннерін хайди таныхталчатхан, хайдағ сӧстернең чоохтанып иртірчеткеннеңер, я, паза ол саринаң пістің пу фольклорда, мифологияда хайдағ нимелер халған, я, паза ол томнаң айғас парча пістің Валентина Евгеньевна Майнагашева, ол адалча обрядовая поэзиядаң, я. Піди кӧрзе, чыл ибіре пістің чон хайдағ кибірлерге тудына чуртаанынаң, ідӧк пістің андағ толдыра істезіглер чох полчатханында, піс аны сизінчебіс пӱӱнгі кӱнде, я. Аннаңар ол пістің алдындағы учёныйлар, я, прай нинҷе-нинҷе тӧл чыған, Николай Фёдорович Катановтың пасти, я, паза чибіргі чӱс чылдағы учёныйлар хайдағ материаллар чыып салғаннарын, анзын прай Валентина Евгеньевна Майнагашева иптеп, ам алынҷа томнаң сығарарға тимнеп парча, я. Анда, мин сағынчам, пістің чонның прай сӧс пайы, сағызының прай оңдайлары, ибіркі чир-чайаанға хайди хайчатханнарын, улуғ туста ол мындағ кибірлеп пӱткен текстерде чонның тархыны чахсы кӧрінчеткенін кӧрерге чарир. Паза пу ӱлӱкӱннерні, паза чонның ибіркі чир-чайаанға кӧрізін ам даа читіре істезерге кирек піске, я, учёныйлар анзынаң ам даа айғазарлар, мин сағынчам, пір ле тӧл нимес учёныйларның, я. Аннаңар ол сағыснаң піс пістің Хакасиядағы тіл, литература, тархын, наука істезігліг институдында пу этнология паза этносоциология пӧлиин алғыдарға сағыс полча пістің. Мындағ пӧліктің істезіглері чоныбысха уғаа тузалығ поларҷых. Че андағ істезіглер асхынах полчатханда паза 100 чылҷа кибірлерібісті тудынминчатханда, оларны айландырар тоғыс сидік парча. Кибірлерді мин, наверное, хайди дирге, чахсы ол кибірлерге позым кір полбинчам сағам. Наверное, пірее поколение, пірее 20 чыл или хайди пазынаң чииттер ол кибірді тут сухсалар, кибірге кір парзалар, олар кибірлерге, хайди дирге, надо киртінерге. Анда даа ол кибірлер кіріп, анда даа ол чахсы полар. Аннаң ары мин ол кибірлерге читіре чахсы кіргелексім. Ол кибірлерге, может, минің палаларым или чииттер кір сыхса, анда даа ол чахсы полар. А сағам читіре кіргелек ол. Пір ле саңай, хайди дирге, ол чӱзер чыл ирт парды. 100-ке чыл, 100 азыра чыл ол кибірлерді тудынмаабыстар. Ам хатап пір саңай хапчығай тудыныбызарға, кирібізерге хайдағ-да сидік ниме ол. Хос сӧс чайағҷызы Валентина Кирилловна Татарова 30 чыл кибірліг ӱлӱкӱннернең пос кӧңнінең айғас парча. Аның кӧрізінең ӱлӱкӱннерібіс ідӧк пістің улуғларыбыстың киртінізінең, чир-чайаанға кӧрізінең чағын палғалыстығлар. Піди кӧріпсем, сағынчам нооза. Пістің кибірлерібіс, ол пістің киртінізібіс. Хаҷан-хаҷанох, 5000 чыл мының алнында, я, таста кирткен нимебіс киртініс адалча. Аннаңар аның саринаң пу киртіністі аарлап, анаң тудынарға ідӧк кирек. Килген кізілернің киртінізі чахсох, че пістің чирібісті, прай нимебіс позыбыс чи поларға кирек. Чоохтирға кирек, халғанҷы тустарда чонның мының алнындағы ӱлӱкӱннерін айландырарға кӧп кізі кӱзін салча. Оларның аразында культура тоғынҷыларын хайди даа адирға кирек. Ӱлӱкӱннер кибірлернең палғалыстығ полчатханда, ол кибірні прайзына орта тударға кирек полчатханы ӧӧн сағысрас. Пістің чонның сағызын піди чоохтирға сағынчам, я. Мындағ ӱлӱкӱннерні тындағ даа кӱнде таныхтирға чарир, я. Че пу от инені азырир, чир иненің сурыннарынаңар, ӧӧркі чайааннарның сурыннарын, аны орта кӱнде идерін чон сурынча. Ол кӱннерді хыйыстырбасха, я. Кӧзідімге алза, піс пілчебіс, пу чыл 19 март, анда иирде пасталған прай ниме, я. Пістің чон сурынча анзын маңзырабин идерге, ипти идерге, тузында идерге. Аннаңар піс хайди-да чонның сағызынаң чарасчабыс, я. И паза пістің мындағ пу кӱннер, ӱлӱкӱннер таныхталчатханда, Тун пайрам, Чыл пазы, Ӱртӱн тойы, я, таныхталчалар. Паза мындағ пістің Чир ине кӱнін ідӧк часхыда піди алғым таныхтирына мындағ чон сурынча, я, пісер айланчалар, полызыңар, ӱзӱреелер, чоохтазаалар анзынаңар, андағ сағыстаң айланчалар. Аннаңар мин сағынчам, ідӧк пістің пу Чир ине кӱнін уламох сағынып алза, пу чир ӱстӱнде пу наа технологиялар, мындағ кӱзі ӧсчеткен туста, я, уламох чирібісті хайраллирға піске кирек, я. Аннаңар пу Чир ине кӱнін республика синінде таныхтап, мындағ хазна синінде ӱлӱкӱн ит салған полза, уғаа чахсы поларҷых. Анзын чон сурынча, я. А паза піс анзынаң чарасчабыс. Пістің чонның ағырсымнығ сурығлары кӧп. Кибірліг ӱлӱкӱннер ол санда, санапча Валентина Кирилловна. ХакНИИЯЛИ-да этнология паза этносоциология пӧлии полза, чахсы полар. Ағаа хоза улуғлар чӧбінде координационный чӧп тӧстир сағыснаң айланча ол. Андағ кін таластығ сурығларны пӧгерге полызарҷых. Мин сағынчам, мында кирек специалисттер поларға, кем айғасча археологиядаң, историядаң. Паза кибірлердең. Ноға наука сари кирек. Хыйа парыбысчалар. А хыйа парарға мында чарабас. Пу наука сурығлары. Аны піди тимде хазынып ал полбассың. Аны прай ибіре кӧріп, аны прай-прай хада хоза пӧгіп, анаң на ол ниме тӧріп парча. Мин сағынчам, пу координационный советте кірерге кирек кізілер, кем пу сурығларнаң хаҷан-хаҷан ох айғасча. Оларны прай, пу пілістерні, паза кибірліг кӱннерін прай, оларны тудып, паза календарь хоостыра, мына пу 22 улуғ кӱнні орта тударға тибес. Олар пӧгерге киректер. Пу сурығны Валентина Татарова хакас чонның улуғ чыылиина сығарарға пӧгінче. Ідӧк Ағбандағы кибір тутчаң орынға чонның хайиин айландырча. Ленин орамазындағы пістің кибірліг чирібістің орны, пурунғылар, алнындағылар аны Игрова тирҷіктер, анда кӧл полған хаҷан-да, амды анда парк «Орлёнок» полча. Ол кӧлні хурудыбысханнар. Паза аның чарында турған Игір оба. Ол Игір оба фундаментсер парыбысхан, хаҷан пу ибіре тураларны турғысчатханда. Мына прай пу документтер минің холымда. Ол чирдеңер. Мында учёныйларның прай чоохтары. Мында Валентина Николаевна Тугужекова, не, Яков Иванович Сунчугашев тее. Паза тирге кирек, сағамғы тустағы археологтарның ідӧк. Мында 1947 чылда пастағызын пу кӱргенні хазып пастаан Липский. Ол туста кӧл уже хурубысхан полған, паза чарда пу Игір оба чох полған. Че минің холымда информаторларның сӧстері. Олар піди тіпчелер. Пір информатор 1865 чылда тӧреен. Ол чоохтапча: мына мында, пу чарда, Игір обаның хыринда хубаҷарлар чыылызып, мында Тигір тайығ. А Игір оба кӧлнің хыринда чыылызып, Суғ тайығ иртірҷеңнер. Паза пір информатор тӧреен 1905 чылда. Ол ідӧк чоохтапча. Мында хубаҷарлар чыылызып, ӧнетін аннаң даа пасха кибірліг позының ӱлӱкӱннерін тутчаңнар. Аннаңар прай пістің городтағы чирібісте 100 кӱрген полған. Оларның аразынаң 27-ні ле хасханнар. Пасхалары прайзы пу туралар алтына парыбысханнар. Паза пасха орамаларда піди пістің кибірліг чир чоғыл. Пӱӱнгі туста иртчеткен чон пілбинче, ниме пу орында турча. Че ол Игір обаны табарға сидік полған, аннаңар Киме Тастың прай аның кирткен позын андар, хайди тирге, оңдайын прай хатап, аны андар Вячеслав Кученов ит салған. А анда паза пістің кибірліг чуртастың пазы чатча. Аны орыстар мировой яйцо тіпчелер. Паза мына піди тастағы, ӱнетін тимнеп салған тасты. Пазылығ чуртас ӱчӱн тібес. Тоозылбас чуртас ползын хаҷан даа. Орыстап тізе, ради жизни вечной. Аны пістің хазнаның хаҷан даа 1500 чыл мының алнында полған пічіктернің букваларынаң пазылған. Анади анда пу кибірліг орынны идерге полысхан общество «Монолит». Аның директоры Астанаев полған. Уғаа улуғ тоғыс полған. Аны чуртасха киріп, ол сыннаң амды 1994 чылда Чиріне кӱнінде аны турғызып, амға теере ол турча. Че ол амға теере сайбал парған. Паза анда, хайди тирге, хоза-хоза тоғынарға, турғызарға нимелер кирек. Мин андағ сурығнаң айланчам сағам прай пістің чоныбысха. Кибір тутчаң ызых чирлерібісті чонға айландырардаңар улуғларыбыс хаҷаннаң ох сығара сурығны кӧдірчелер. Че ол уғаа сидік сурығлар. Олох туста піске ундутпасха кирек, хакас чонының пу чирдең пасха чирібіс чоғыл. Пістің ӱлӱкӱннерібіс, кибірлерібіс посха даа кирек чох полза, пасха чонға кирек пе? Пістің чонның хакас тілі хазна тілі полчатханнаңар чох, піс удаа парчабыс, я, хакас тілін хайраллирыннаңар, паза прай телекейде піс пу ла чирде чуртапчатхан чонбыс, я, аннаңар пістің культурабыс, тілібіс, тархыныбысты мында тилітпезе, хайда піс аны паза істезіглер апарарбыс, я, хайда анзын тилідербіс, я, хайда пістің сарыннарны сарнирбыс, я, тахпахтарыбысты, алыптығ нымахтарыбысты пу чирде толдырбаза. Аннаңар мин сағынчам, мындағ пістің чонға хазна синінде андағ тынағлығ кӱннің таныхталған кӱн полза, ол уламох полызар пістің тілні хайраллирға, прай пу пістің республикада чуртапчатхан чоннарны пірге піріктірерге, я, удур-тӧдір прай чоннарның, хакас чонның улуғ санда культуразын чахсы піліп одырарға, я, паза ӱлӱкӱн хайди дее кирек ол саринаң, я. Ол, чоохтирға кирек, ӱлӱкӱн ол чонны позының культуразына поғдарханы, паза, мин сағынчам, прай чоннар аразында удур-тӧдір улуғласханы. Чоныбыстың кибірліг ӱлӱкӱнін тынағ кӱн идері ол идӧк ойлас сурығ нимес. Хости Тувада пар андағ. Олар аны сынап та тынанҷаң кӱн идерге пастадылар или пастабадылар, пірдее пілбинчем. Но олар аны хайдағ-да алғым таныстапчалар. Андар хығырчалар пістің республиканы, Горный Алтайдың. Олар анда тик матап кӱрес алып парчалар. Хайдағ-да алғым, хайди тирге, ӱлӱкӱннепчелер. Но пір хыриннаң мағат ох тіп сағынчам мин аны. Но пістің Хакасияда аны киріп аларға, ну, наверное, хайди тирге, кӧп нимес, илееде ахча кирек ох аны иртірерге. И тынағ кӱн итпіссе, аны, наверное, хайди даа конституция оңдайынаң алыстырарға, закон аларға, ол пір ле кӱн иділбес тіп сағынчам. Но итсе, если чон кӧдіріліп, чон аны бюджетке ахчаны кир салзалар, может, хомай даа полбас, чахсы ох полар. Кӧні чоохтирға, меге сағам сидік аннаңар. Сағамғы сидік тустарда ӱлӱкӱннердеңер сурығ турғызарға кирек пе зе, я? Че олох туста алғым сағын кӧрзе, хакас чонның кибірліг ӱлӱкӱннері тиксі чон чуртапчатхан оңдайынаң палғалыстығ. Ол даа чир-ине ӱлӱкӱнін ал полза, пу ӱлӱкӱн чирібісті хайраллир кибірнең палғалыстығ. Прайзы даа чаразар, чирібісті хайраллирға кирек.